O loupi pen, hallelujah. Pathen thangvah e. Pa Pathen thangvah no then. Ka thusim kan sei de, he neo chu khat. Ta chu taona ka kimasah le. Kipa thu ka sei bou ve ta chu. Wo ho te a hi a thing a ambulance a in pu. Hoiya kibui nam, hoiya ipi kilo nam ta kan kuti ho a bui lai ta. Mi thi po a in pu vai tai. Cancer ka hi kan na hi. Mihem a kona, doctor a kona dam thei talou. Calvary Hospital a kang lut a ka dam thei jeh a Pathen ka thangvah e. Hallelujah! Nang jong chu chin ahi, nang jong na dam theina Pakai Pathen di ei bou ve. Hijeh chun i Pa u Pathen mang sumil pou te. I damnau Pakai, chule i hinnau Pakai bou ve. Hijeh chun tuna hi keima hi Pakai Pathen in a thilhingsa hi kei le hinsah kit a Pathen ka thangvah ahi. Hijeh chun ka hinkho hi chan a jop ding vang ka thei poi. Naga gal lai in i kai lha uvin Naga hon. Tha dinga i met u te thinglhang la i kai uvin. Kan khuten a thi tai ta school a chowkidar a pang ka hin. School la chuti lha uva a thi tai ti uva. Hicha chu Pakai Pathen in lam chua Naga ho thingnoi mi ho koma chu thu asei a, in nung sol dau la phai langa ka che a chu athisa em sa o hin. Ahivangin chua jong chu kan khute ka le mau na kithang ngai ta ahivangin chua jong chu Pakai Pathen i huhdoh e, Pathen thangvah in um hen. Tunia hi thi ni na ta hi a thumna vo va ba lai ta. Tu chunga chu ningkoma chu go ho tia lhanga lhagup kama adam dinga damna ding jona kiche pa chu dam thei talou va. A thi dinga in langa doctor hon in sol u hi. Ahivangin Calvary Hospital kang lut in. Lalam ho le ei taopi uvin, la ho le ei taona jal in ka dam in ahile Pathen ka thangvah e. Hijeh chun kipa thu sei hung kai uva kei hi. Tuna hi jeh chun. Ka min hi ahile Lhunsei. Lungset um tah Lhunsei kahi e. Ka kho min hi le Langching ahin. Mei le kah din, mei le hiten, i melma ten, mei le kah a i hal mang pi oi te, ka kipah e Pathen thangvah in um ta hen o, Pathen.